Pokonani Fają to piosenka, którą Romu Artisko i Jacek Cudan stworzyli specjalnie dla akcji zorganizowanej przez Caritas Polską i Telewizję Polską, akcji, której chcemy pomóc dzieciom osieroconym przez tsunami. Akcja nosi tytuł Adopcja na odległość. Piosenkę Pokonani Fają śpiewali między innymi tylko niektórzy muzykowie, czyli bardzo wiele Fanta, Szczytkowska, Kalia, Rodowicz, Markowski, Zabecki, Cugowski, Jerzy Cisyn, Jotek, Gadowski, Stąpula. To jest gra Bytka. Ten koncert jest na miejscu niedzielę, ale nie ma szczególnych przygotowań, nie ma tego. Nie, wysyłamy wszyscy za tę scenę, a potem każdy zaczyna po jednej swojej piosence. To jest drugi, bo wiem, że tam jest gdzie Anglicy, to cała masa artystów, ci, którzy nie byli w studiu, nie brali udziału w nagraniu. Także to studio bardzo dużo publiczności i że to będzie dużo produkcja. Ten koncert będzie też pracują i ten sam. Tak. Od 15 dni wiele. To jest przedsięwzięcie już nowym w naszym kraju, jak to studiowali, nagrywali, to są nasze chętne, byśmy mogli to powiedzieć, ale chyba jest żaden miejscu nie zdomali. A w tyle wykonawcy też właśnie prawda. To prawda. I naprawdę było to, to prawda naprawdę, ja sądzę, że to bezpieczne, ale emocja jest duża. Zwłaszcza refren śpiewany przez wszystkich jest przejmujący i ja zresztą lubię śpiewać w takich dużych turach. Kiedy teraz uczę się tego, mam też w samochodzie, to wszyscy karty, które tam są w dzieci, kiedy się tego słucha, że pokonamy falę, podzielmy się swoją miłością. Tym, którzy zostali, którzy potrzebują tej naszej pomocy. To bardzo wspomaga do mnie drogi. Do serca. Ten koncert będziemy mogli oglądać na jutro. Tak, tak. To jest bezpośrednia transmisja. O 15. O 15. Przewodnik na drugim drogi Polski. Na dniską używa odgodnie 15. Koncert podczas obawy. Dobra, wiele artystów jest zaplanowany. Tak, tak. No sądzę, że dojdzie do wszystkich filmów na pewno. Dziękuję serdecznie Marlo Arlewicz na Instytucie Gości Posłuchania, że rozpoczyna tutaj bardzo piękną piosenki cymonową, a nie zapowiedzi. Pokonamy falę. Pokonamy falę.